Муус устар 27 күнэ бүгүн Саха сирэ биир сүрүн государственнай бырааһынньыгын Республика күнүн бэлиэтиир. 1922 сыллаахха бу күн Саха автономиятын тэрийэр туһунан декретка илии баттаммыта. Онтон 70 сыл ааспытын кэннэ бу күн сайдыы суолун саҥа кирбиитигэр кирбиппитин бэлиэтиир, бэлиэтээн туоһулуур Саха Республикатын Конституцията ылыныллыбыта. Убаастабыллаах Майа сэлиэнньэтин олохтоохторо, биир дойдулаахтарбыт быһа эфирынан көрөөччүлэр. Улуустааҕы Иннокентий Михайлович Сосин аатынан киин библиотека аатыттан эһигитини республика күнүнэн итиитик-истинник эҕэрдэлиибит. Эһиги иннигитигэр Чэлгийэ чэчирии туора мин республикам диэн ааттаммыт кинигэ быыстапката. Биһиги Мээ Хаҥалас сирин дьоно-сэргэтэ, ыччаттара, Саха Республиката төрүттэнэн сайдарыгар турууласпыт биир дойдулаахтарбытынан, государственнай, общественнай, политическай деятеллэринэн Семен Захарович Борисовынан, Юлия Николаевна Григорьеванан, Филипп Гаврильевич Охлопковынан уонна да атыттарынан биһиги киэн туттабыт. Мин бүгүн эһиэхэ билиһиннэриэхпин баҕарабын. Биһиги улууспутуттан үүнэн-сайдан тахсыбыт биллэр-көстөр политическай, общественнай деятель Семен Захарович Борисов туһунан. Бу кинигэ Бичик кинигэ кыһатыгар 2017 сыллаахха бэчээттээн тахсыбыта. Кинигэҕэ киэҥник биллэр государственнай, политическай, общественнай деятель, республиканы саамай ыар кэмҥэ Аҕа дойдуну көмүскүүр сэрии уонна сэрии кэннинээҕи сылларга салайбыт Семен Захарович Борисов үлэтин, кини туһунан доҕотторун, аймахтарын, үөлээннээхтэрин ахтыылара киирбиттэр. Семен Захарович Борисов бэйэтин үлэлээбит бириэмэтигэр Саха сирин сайдыытыгар сир баайын туһаҕа таһаарыы, электроэнергиянан хааччыллыы, транспорт бары көрүҥүн сайыннарыы, ол иһигэр тимир суолу туттарыы, тутуу индустриятын сайыннарыы, наука ситиһиилэригэр олоҕуран тыа хаһаайыстыбатын бары салаатыгар күүскэ, кэскиллээхтик үлэлээбитэ. Алмаас промышленноһын сүһүөҕэр туруорууга уонна сайыннарыыга Семен Захарович Борисов оруола улахан. Дойду былааһын саамай үрдүкү органнарыгар Саха сиригэр алмаастаах сирдэри туһаҕа таһаарыы боппуруостара көрүллүбүттэрэ уонна таһаарыылаахтык быһаарыллыбыттара. Кини Мирнэй куораты алмааһы ылгыыр фабрикалары уонна карьердары, Ленскэй, Мирнэй массыына айан суолун, Бүлүүтээҕи ГЭС тутууларын боппуруостарыгар үгүс сыратын ууран туран үлэлэспитэ. Семен Захарович үлэлиир кэмигэр Саха сирин соҕуруу өттүн барҕа баайын туһаҕа таһаарыы техническэй-экономическай төрүттээһиннэри ырытан оҥоруу саҕаламмыта. Науканы, норуот үөрэҕириитин, доруобуйа харыстабылын уонна культураны сайыннарыыга улахан болҕомтотун уурбута. Ити курдук Саха Республикатын үлэһиттэрэ республикаҕа Семен Захарович Борисов үтүөлэрин үрдүктүк сыаналыыллар. Биһиги Мэҥэ Хаҥаластар биир сүрүн ытыктыыр, сүгүрүйэр, убаастыыр киһибитинэн Юлия Николаевна Григорьева буолар. Юлия Николаевна Григорьева өр сылларга республика салалтатыгар таһаалаахтык үлэлээбитэ. Кини үлэтин-хамнаһын туһунан кэпсиир республика бочуоттаах гражданиннара диэн сериянан кинигэ 2010 сыллаахха Бичик кинигэ кыһатыгар бэчээттээн тахсыбыта. Бу кинигэ туһунан мин сырдатыахпын баҕарабын. Кинигэҕэ Саха Республикатын Мэҥэ Хаҥалас уонна Эбээн Бытантай бочуоттаах гражданина 1985 1989 сылларга Саха АССР Үрдүкү Сэбиэтин Президиумун председателэ, РСФСР Верховнай Сэбиэтин Президиумун председателин солбуйааччы, Саха Республикатын Ытык кырдьаҕастарын Үрдүкү Сэбиэтин председателэ Юлия Николаевна Григорьева олоҕун уонна үлэтин туһунан очеркалар, ахтыылар, докумуоннар уонна кини сорох дакылааттарыттан Этиилэриттэн быһа тардыылар, ыстатыйалара, интервьюлара, суруктара киирбиттэр. Филипп Гаврильевич Охлопков государственнай, политическай уонна общественнай деятель олоҕун, үлэтин кэпсиир кинигэ 2011 сыллаахха Бичик кинигэ кыһатыгар бэчээттээн тахсыбыта. Филипп Гаврильевич Охлопков дойдутугар Мэҥэ Хаҥалас оройуонугар 1988 1991 сылларга партия райкомун бастакы секретаринэн таһаарылаахтык үлэлээн, үйэлэргэ умнуллубат, сотуллубат суолу хаалларбыт салайааччынан буолар. Бу сылларга Филипп Гаврильевич Охлопков салалтатынан 1500-тэн тахса чилиэннээх оройуоннааҕы партийнай тэрилтэ үгүс кэскиллээх былааннары олоххо киллэрбитэ. Олортон биирдэстэринэн 1990 сыллаахха биһирэбили ылбыт «Ыччат 2000 тус сыаллаах кэлим программа буолбута. Ол чэрчитинэн оройуоҥҥа 11 таас оскуола сыбаайалара уонна акылааттара түһүтэлээбиттэрэ. Итиэннэ Филипп Гаврильевич Охлопковы биир дойдулаахтара тыа сирин дьонун-сэргэтин хамнастарын дохуоттарын үрдэтэр иһин туруулаһан сыал-сорук туруорунан үлэлээбит депутат быһыытынан сыаналыыллар. Саха Республикатын норуотун хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ, бөдөҥ государственнай уонна общественнай деятелэ, дэгиттэр салайааччы, Мэҥэ Хаҥалас улууһун бочуоттаах олохтооҕо Василий Васильевич Скрябин туһунан Саха киэн туттар дьоно сериянан кини сырдык аатын үйэтитэр сыаллаах кинигэ 2019 сыллаахха Бичик кинигэ кыһатыгар бэчээттэнэн тахсыбыта. Кинигэ Василий Васильевич Скрябин төрөөбүтэ 75 сылыгар ананан бэчээттэммитэ. Бу кинигэҕэ үөлээннээхтэрин, бииргэ үлэлээбит, алтыспыт дьонун, доҕотторун, аймахтарын, кэргэнин, оҕолорун истиҥ-иһирэх ахтыылара, хаһыакка тахсыбыт ыстатыйалара, этиилэрэ киирбиттэр. Сорох ахтыылар Егор Алексеев 1999 сыллаахха тахсыбыт Василий Васильевич Скрябин «Ахтыылар» диэн кинигэттэн киирбиттэр. Кинигэ киирии тылын Мэҥэ Хаҥалас улууһа муниципальнай оройуон дьаһалтатын баһылыга Николай Прокопьевич Старостин суруйбут. Кинигэ түөрт түһүмэхтэн турар. Кинигэ ис хоһоонун Василий Васильевич төрөппүттэрин, бииргэ төрөөбүттэрин, дьиэ кэргэнин, чугас дьонун, үөрэммит, үлэлээбит кэмнэрин түгэннэриттэн хаартыскалар ситэрэн биэрэллэр. Иннокентий Михайлович Сосин аатынан Мэҥэ Хаҥаластааҕы киин библиотека библиографтара Елена Аркадьевна Корякина, Надежда Васильевна Сидорова кинигэни хомуйан оҥорбуттар. Александр Афанасьевич Романов Саха киэн туттар дьоно диэн сериянан кинигэтэ бэчээттэн тахсыбыта. Хомуурунньукка Саха сиригэр тутуу комплексын сайдыытыгар улахан өҥөлөөх, идэтийбит тутааччы, Саха Республикатын народнай депутата, Саха Республикатын бэһис ыҥырыылаах Ил Түмэнин тутууга уонна дьиэҕэ-уокка, коммунальнай хаһаайыстыбаҕа сис кэмитиэтин председателэ, биллэр общественный деятель, меценат Александр Афанасьевич Романов ыстатыйалара, интервьюлара, кини туһунан чугас дьонун ахтыылара киирбиттэр. Кинигэ 2018 сыллаахха Бичик кинигэ кыһатыгар бэчээттэнэн тахсыбыта. Республика государственноһын турууласпыт саха чулуу уолаттарын уонна биир дойдулаахтарбыт турууласпыт олохторо бүгүн күргүөмнээхтик салҕанар. Биһиги улууспут сайдыыта, кини дьонун-сэргэтин олоҕун уйгута хас биирдиибиттэн тутулуктааҕын быһыытынан таһаарыылаахтык үлэлиэҕиҥ, үөрэниэҕиҥ, айыаҕыҥ-тутуоҕуҥ. Күндү дойдубут